Халғанҷы туста хакас тіліне кӧп хайығ салылча. Республика синінде марығлар иртірілчелер, олар кибірге кірчелер. Оларның пірсі хакас тілін пілчеткен пасха нациялығ чон аразындағы марығ полча. Пӱӱл ол ікінҷі хати иртіріл парды. Пастағызын мында тоғыс кізі араласхан, ӧӧнінде Алтай чирінең килген чон. Пӱӱл тізең пасха-пасха нациялығ ирен ипчілер пілістерін кӧзіткеннер. Пӱӱл ниме кӧбізі аалдаң килгеннер. Но пілістіг ниме, артисттер тігі чалдағы ниме сценада тудынчалар чахсы. Матлама чоохтанчалар, ну, анда Марлыджоков иң артых полған. А пу чыл кӧрчебіс ниме, хайзы ниме кӧмес туртухча, но хакас тілінең матлама чоохтанчалар. Вот андағ. Пу чылда алза ниме, хада национальностьтар ниме мында араласча. Пір мордвин, пірсі алтайка, пір литовка, пасхазы орыстар. Марығда сигіс кізі араласхан, пірсілері тоң тадар аалларда тӧреен ӧскеннер, пасхазы хонҷых республикалардаң кӧс килібіскеннер. Полған на кізі сценадаң постаңар чоохтаан. Хайди тілні ӱгреніп алған, анаң палғалыстығ хынығ киректернең паза чоохтарнаң ӱлескен. Піс Алынҷолдаң ікӧлең Сыргашевтең хада хакас тілі уроктарына чӧрҷеңзібіс. Ам Сыраковтар, Шулбаевтар ибзер наныбысчаңнар. Анаң иди Юревич паза Сыргашев одырҷаңнар. Сыргашев пірее хаҷан тизерге дее сағынҷаң полған уроктаң. Мин аны тохтатхам. Ну, палаларым пірее тадарлапча, 17 внуков, минің внук, внучка пірее тадарлапчалар. Кӱрес вольная паза национальная борьба, 93 чылда Тун пайрамда выступал, он Юрий Карпыч одырча, противник полған. Марығ араласчылары кирексіністер хоостыра чоох алызып пілерге, орыс тілінең хакас тіліне паза хакас тілінең орыс тіліне тілбестирге, пірее чайаачы ойын сценадаң кӧзіт пирерге паза чарғыҷыларның сурығларына нандырарға кирек полғаннар. Вечером старик со старухой помолились и легли спать. Иирде апчах паза, ну, улуғ іҷе киртініс, это слово. Ну, паза одар ӱзерге. Мында паза сірер Полтаков аалдаңзар. Иә. А сын ады хайдағ? Ис? Ис. Алай Первомайка, алай паза Акпаров. Ис аал. Ис чирім Полтаков аалда. Так, пістің анда даа совхоз хаҷан полған, пістің ӱс ат полған. Есинский совхоз, село Полтаково, ікі ат полған. Паза Первомай. Марығ араласчыларын хакас тілін ӧтіре пілчеткен устар паалааннар. Чоохтар паза нандырығлар хоостыра баллар пирілген. Пастағы, ӱзінҷі орыннарға сыхханнарына ахчалығ сыйыхтар читірілген. 21, 23 паза 25 муң салковай. Ачырғанчам, пылтыр килбеем пу конкурсха. Испеен поларым. Алай маң чоохтанғам, пілбинчем. Уғаа хынығ. Кӧмес одырып алам тіп сағынғам. А позым паш полбиныстым. Иссем оларды, хайди чоохтапчалар. Уғаа хайди-да парсыстығ кӧрерге. Чоохтапчатханнары, сағыпчатханнары олардың хайди хакас тілінең, орыс тілінең. Хынығ пол парған, орыс тіліне тілбестег олар сидіпчелер. А орыс тілінең тадар тіліне мағат тілбестепчелер. Хакас тілін хайраллир паза тилідер проект анаң андар апарылар. Араласчыларның саны чылдаң чылға хозылып ла одырар тіп ізеніс пар. Пасха даа нациялығ чон тадар тілін пілчеткені паза аны ӱгренчеткені уғаа чӧпсіндірче паза мағат кӧзідім полча. Надежда Боргоякова, Сергей Казьмин, хабарларға.